We'll be right back.
Thank you.
ôte les feux du jour que mon toit solitaire vous offre un abri tutélaire. C'est là que dans la paix ont vécu mes aïeux, que je fuis les tyrans, que je cache à leurs yeux le bonheur d'être époux, le bonheur d'être père, le bonheur d'être père. Tu entends, ô mon fils, c'est le suprême bien. Veux-tu tromper toujours le feu de ma vieillesse? La fête des pasteurs à la triple lien a consacré en ce jour d'allégresse le serment de l'hiver. Et ce n'est pas le tien.
Soyez heureux et nous vaincrons. Et comment manger nos affronts, tout pouvoir injuste et fragile contre des maîtres étrangers. Quels sont nos appuis? Les dangers, il n'en est qu'un pour nous. Pour eux, songe bien que tu pars, t'importe que les gloires espèrent perdre. Je ne sais trop ce que c'est que la gloire, mais je connais le poids des fers. Mais je connais le poids des fers. Soigne le combat, notre vie. Oh,
Gessler. Cor Gessler. Suivo Mathilde. Je ne vois plus Arnold. Lucchetto. Il me fuit. Il me déroba vain le trouble qui le suit. Je coule l'interroger. Toi, ranime la fête. Tu la glace de crata. Et tu parles de fête. Elle t'achantira. Les bruits des tempêtes. Étouffe-la sous des accents joyeux. Elle ne doit grouder pour eux qu'on tomba sur leur tête. Thank you.
Jamais fait grosse, la plus cruelle, la plus affreuse de tous. Oh, mes amis, sauvez-moi de ce coup. Qu'as-tu fait, mon devoir? De toute ma famille, le ciel ne m'a laissé qu'un enfant, qu'une fille. Du gouverneur d'un infâme soutien, à son œil enlevé, elle, mon dernier bien. Et depuis, je suis père, et j'ai su la défendre. Ma hache sur son front ne s'est pas fait attendre. Voyez-vous ce sang? C'est le sien. Il eut le courage d'un père, mais pour lui, du tyran, redoutons la colère. Un refuge assuré m'attend sur l'autre bord. Conduis-moi! Cette roche, du rivage opposé, ne permet pas l'approche. Affronter ces écueils, c'est courir à la mort. Appuisez-tu par bord à tournure dernière. Trouvez Dieu sur ton amour comme tu l'as à ma prière. Arnaud a disparu, mais pas non plus la table. Grand Dieu, sois mon libérateur. Quand on menace et se plaint, Homme, le destin m'accable. On me poursuit, je ne suis point coupable. Je meurs pourtant si je ne fuis soudain. Pour mon salut, il n'est qu'un seul chemin. Cavalier-le, pêcheur, tu l'entends? C'est au vin! Comme le gouverneur, il est impitoyable. Du ciel, il méconnaît la loi. Il te refuse. Eh bien, suis-moi. Thank you.
Ne porte point de tonnelle à terre.
quel ce bruit.
présence pour vous est peut-être un outrage. Mathilde, mais pas indiscret, ont osé jusqu'à vous se frayer un passage. Sans trop la pitié vous l'inspire. Vous plaignez mon égard et moi, je vous offense à vous aimant. Que ma destinée est affreuse. La mienne est-elle plus heureuse? Il faut parler, il faut ce moment si cruel et si, si dangereux peut-être que la fille des rois apprenne à me connaître. J'ose le dire avec un noble orgueil, pour vous le ciel m'avait fait naître d'un préjugé fatal. Je mesurais l'écueil. Il s'élève entre nous de toute sa puissance. Je puis le respecter, mais c'est à votre absence. Mathilde, ordonnez-moi de fuir loin de vos yeux, d'abandonner ma patrie et mon père, d'aller mourir sur la terre étrangère, et choisir pour tombeau des bords inhabités. Prononcez sur mon sang, dites un mot. Sorti de son âme, ce secret contrahit ses yeux. Sa flamme répond à ma flamme, dit-elle, nous perdre tous deux. Il est donc sorti de son âme, ce secret contrahit ses yeux. Perdez point l'espérance,
passera ces lieux. Eh bien, nous craignons de troubler un si doux entretien. Je ne m'informe pas de vos desseins. Peut-être plus qu'un autre doit-y chercher à le connaître. Non, qu'importe à Melchthal, s'il te cherche l'aura. Mais dès qu'il doit votre aveugle fille, votre roi, un mot te les apprendre à tous. C'est bien ce que j'ai qu'il aimait sa patrie. Vous parlez de patrie, il n'en a plus pour nous. Je quitte ce rivage, qu'habite la discorde et la haine et la peur, digne fille de l'esclavage. Je couds à la combat, reconquérir de surprise où l'emotionne ses affaires. Qu'était que c'est qui salve soit complice, combat et meurtre d'autia, combat et meurtre, combat et meurtre d'autia, combat et meurtre. Thank you.
conscrire, je ne les ai pas défamés. Mon père dit ma démarire, le remords, mon cœur se déchire. Au ciel, au ciel, il s'enserre. À peine il respire, expire. Il parle de voler et gire, de la moldure de son rompu. Oh,
Fondeur du bois immense, abri confus, semble sortir. Écoutons, écoutons. Silence. Thank you.
passe la mer sur nos campagnes, raferme dans ses flots, du monde loin dévorant, que la sème après lui, chaque pas des tyrans. C'est désormais à nous, c'est à notre courage, à purger ce rivage de maître détesté. Ami, quand ce jour infâme envers l'humanité réclame nos hommes seuls sont triomphants. Un esclave n'a point de femme, un esclave n'a point d'enfant. Please,
passi le jour. Oh, c'est un signal d'alarme, de victoire. Quel cri doit-y répondre? Aux armes! Aux armes! Amor, io d'esperanza, come me,
arriva l'onoreil Deschamps. Écris. Whistler se veille. Le jour sera passé parfait. Qu'une fête guerrière, que tu penses à ce Sonnet Ramalois
stessa cortera da qui. A fare giorno tra se le sarà di cuore, se t'avvirò sul posaio. Bonjour, si glorieux, par vos jeux, célébrez la mémoire. Thank you.
à toi. Tu peux, karma de sa faiblesse, avilir ce peuple. Mais moi, je ne reconnais point la loi qui me prescrit une bassesse. Gouverneur, ton brave ta loi. Elle est l'autassie. Je sais le reconnaître. C'est Guillaume Tell, c'est ce traître qui l'invite à la cour. L'aïtaïque le meurtrier. Saisissez-le, saisissez-le. Jeune pardonne, au sommet de nos mots la flamme brille, et donne aux trois cantons le signal des combats. Le temps de rester clair à ma vengeance. Fais-toi, toi qui m'ose braver, c'est ton enfant. Laisse
me sauver. Oui. Quel est son crime? Sa naissance, tes discours, tes projets, ta coupable insolence. Moi seul, j'étais bravé. C'est moi qu'il faut punir. Sa grâce est dans tes mains. Et tu peux l'offendir.
mes yeux sont obscurcis de dangereuses larmes. Mon fils, que je m'embrasse une dernière fois. Je ne vois plus. Je me soutiens à peine. Est-ce bien toi, mon fils ?
Je suis corrompue. Pardon.
Dalle fer e mon impatience presse le moment de coba. Quel silence j'écoute, je n'attends que le bruit de mes pas.
j'entends des cris d'alarme. Vengeance! Vengeance! Ce sont mes compagnons, je les vois à couvrir. Je ne pleurais pas.
être captive, le gouvernement essaie de sa volonté. Si Guillaume, malgré l'orage, peut approcher de ce rivage, Orgueil, commanderò la notre besoin.